Hola, bienvenidos a Camino hacia los Derechos. En esta ocasión hablaremos sobre los mecanismos de reparación integral de derechos en situación de vulneraciones. Para empezar, hablaremos sobre que la reparación se da cuando, al cabo de una acción de vulneración hacia los derechos de las personas, en el cual se implementan mecanismos como es la reparación integral y que esta que se da acorde al daño hacia la víctima. Dentro de este se da el reparo material. El reparo material nos menciona que es la compensación por alguna pérdida de ingresos por parte de los afectados, es decir, algún gasto extra que se dio durante este proceso. Así también es el pago de las consecuencias que repercutaron durante los hechos. También la reparación inmaterial nos habla de la compensación. Esta en cambio se da de manera de una cantidad de dinero o la entrega de bienes o un servicio como el reparo, como si fuera una manera de disculparse. Así también, también este valor se lo da a personas allegadas, como pueden ser en casos de muertes. Entonces el dinero no se va directamente hacia esa víctima, sino a los familiares. También dentro de este tipo de reparación integral nos hablamos de que este es el conjunto de medidas que se dan para remediar los daños de las vulneraciones a derechos. Pero hay que tomar en cuenta que ningún reparo, sea material o inmaterial, compensa en casos de muerte, compensan la inexistencia de esa persona. También dentro de este se da la restitución. Este en cambio da mediante la reparación integral. Esta que en cambio dice que restituye que fue menoscabado o vulnerado a una persona. También la rehabilitación. En este nos habla que se da una medida de reparación en la que está considerada las aflicciones, o sea, cómo son, se toma en cuenta los daños físicos, psicológicos de las víctimas. También la satisfacción. Este en cambio se habla de la verificación de los hechos, así como la ejecución de actos de desagravio. También está las garantías de la no repetición. Este en cambio se da con la finalidad de que ante las vulneraciones de los derechos se da un determinado acto u omisión y que se asegura que estos hechos no se vuelvan a generarse en el futuro. También dentro de estos entra lo que es la memoria. De esta manera se busca también encontrar un reparo de alguna manera, tanto que lo dé el Estado. Y también esto nos sirve para crear una conciencia colectiva ante la sociedad, ante tantos casos en Ecuador que han sucedido y que, como lo dije al principio, esto no compensa con las muertes, con las personas que ya no están. Eso, muchas gracias.